Bienvenue dans ce guide technique sur le Dyson SV11. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile. Realisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appels, sans déplacements. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, a Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Si votre Dyson SV11 fait un bruit bizarre, cela peut être dû a un problème avec l'un des composants internes, souvent causé par l'accumulation de saleté ou des pièces usées. Si ce problème n'est pas réparé rapidement, cela peut entraîner des dommages plus importants et des frais de réparation plus élevés. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'un tournevis plat, d'une pince et d'un nouvel anneau de remplacement. Assurez-vous d'avoir tous ces outils à portée de main. Pour commencer, éteignez votre Dyson SV11 et débranchez-le. Ensuite, utilisez le tournevis cruciforme pour retailler les vis situées à l'arrière de l'appareil. Soyez prudent lorsque vous ouvrez le boîtier, car il est important de ne pas endommager les clips en plastique qui le maintiennent en place. Une fois que vous avez accès à l'intérieur, localisez le composant qui semble défectueux. Dans la plupart des cas, il s'agit de l'anneau qui peut être usé ou cassé. Pour l'extraire, déconnectez délicatement les câbles qui y sont attachés. Prenez note des types de vis que vous retirez, en notant leur position pour le remontage. N'appliquez pas trop de force lors de cette étape, car cela pourrait endommager les composants environnants. Une fois l'anneau retiré, remplacez-le par le nouveau. Assurez-vous que tous les câbles sont bien reconnectés et que le nouvel anneau est solidement en place. Avant de refermer l'appareil, vérifiez que tout fonctionne correctement en effectuant un test rapide. Si ce estat de cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que Chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, nettoyez régulièrement votre Dyson SV11 et vérifiez les pièces pour tout signe d'usure. Cela prolongera la durée de viernes de votre appareil et garantira qu'il fonctionne de manière optimale. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, Chez Kelatos nous le récupérons. Le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.